Bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla ƀuôn sang anih tơjĕ. Mơi bơni ta ƀă lăn la ƀing ih sem lăng hăng tơlơi pơhing Jrai New Free anai kiăng tăm tăn brơi kơ rĭm čô. Hmâo kơ mơi ruă ruê tơlơi pơhing anai lĕ anŭn hmâo ayŏng adơi ta đa bơni, ană tring ƀuôn sang ta čang rơmang. Hmâo mơnuih hil nač ƀuah, laih anŭn ñik ñak kơ mơi pơhiăp. Laih dơ̆ng mưč mač ayŏng adơi ƀuôn sang ta pô, đuaĭ čar adih, đuaĭ čar anai, yua alah mă bruă. Laih dơ̆ng đuaĭ čar arăng yua lŏn ala kơ sĭ abih kơ Yuan, anŭn yơh kơ đuaĭ čar arăng kiăng pơdrŏng. Anŭn yơh ñi kơ ayŏng adơi met wa ta. Anŭn yơh ayŏng adơi met wa, plơi pla. Ta ƀuh ră anai lĕ Yuan ñu ƀu thâo ôh kơ bruă ta ngă. Yuan ñu kăn thâo ñik ta lơi, dăng ta pô mơ̆ ñik dăng ta pô. Hiư̆m pă lĕ, kơ tơlơi hơdip kơ ană čar kơmar ta ƀu kiăng ôh hă. Ta lŏn čar sang anŏ ta pô, lŏn čar ta pô, hmua pơdai ta pô hă. Hiư̆m pă ta kiăng nơ̆ng ngă hlŭn arăng nanao. Anŭn mơ̆n ƀă. Anŭn kơ mơi mơtă mơtăn tơlơi anai ană ñu ƀiă mơnuih mơ̆, hil nač kơ mơi. Lu mơnuih čang, kơ mơi thâo. Tơlơi lu mơnuih čang kơ lĕ, mơi ƀuh mơi pơkơnar hăng tŏ mơi lăng anŏ, Yuan pia lượt lăng, lượt xem lu, mơ̆ng pô đa. Pơ ƀing mơnuih mưč hiư̆m pă, ñu ñik ñu mưč ƀing lŏn ƀiă lu arăng bơni mơ̆n. Samơ̆ abih bang bruă tơlơi kơ mơi pơhiăp, mơi hmâo pơngăt, mơi hmâo pơrŭng răng tơ ih mưč mač ñik ñak ôh, yua lĕ mơi thâo tơ ih mă bruă Yuan. Yuan, anŭn Yuan pia đa số thành phần tơ ih anŭn mă bruă Yuan samơ̆ pơngăt ôh. Yua anŭn ih lĕ ayŏng adơi met wa plơi pla ta đuaĭ čar Mi, đuaĭ pơ Thái, đuaĭ Campuchia, đuaĭ djŏp čar, yua kơ sĭ lŏn ala, ƀing alah mă bruă kiăng ƀơ̆ng đôč, không làm đòi không ăn. Anŭn tơ ih lĕ kơ mơi. Tơ anŭn kơ mơi hmâo sa video, mơi brơi tơ ih sem lăng hăng tơlơi video anai. Tơlơi yet lĕ anai tơ ih ƀuh. Lŏn ala kơ anih ƀuôn sang Dak Lak, plơi pla ta. Hiư̆m pă. Yua kơ ană ƀuôn sang ta sĭ mơ̆ hă. Anŭn video anai sui laih kơ mơi mơđung kơ pơdah kơ lĕ brơi ih ƀuh klă brơi ih lăng kơ lĕ abih bang bruă hơdră kơ ñu ngă. Anŭn dah. Anŭn yơh ta pơmĭn jing ta lĕ hơdip ană ƀuôn sang ta anŭn ih ƀuh laih. Ta čŏt mơ̆n sum ao wet, ƀôdah sat čŏt sum ao yâo jăk. Sum ao jăk ta mŭt pơ čơ, mŭt pơ sang mơnia, ta lĕ ta rơgơi, ta lĕ ta thâo, ta lĕ ta mdrŏng yơh. Samơ̆ ta lăng kơ lĕ ană ƀiă, kơnung djuai ta plơi pla sang anŏ ta. Ta tui Yuan mơ̆. Hmâo nhà tầng nhà lầu mơ̆. Phrâo hơnai kơ ană tring ƀuôn sang ah. Thâo hĭ čan prăk kơnuk kơna mă prăk anai yơh pơmĭn sang. Mơ̆n ƀă tơ anŭn. Lĕ mdrŏng yơh lĕ. Pơmưč yơh dăng ta pô, yơh blơi pơdeh kông nong brŭ arăng anŭn, blơi pơdeh krua brŭ arăng anŭn lĕ pơđĭ lĕ mdrŏng yơh. Samơ̆ ñu ta ƀuh ôh, ană ñu, čô ñu, mơ̆ng anai pơnăp. Ih lăng mơ̆ ƀuôn Yuan, ƀuôn Đê, ƀuôn Jrai. Mơsĕ mơ̆. Ñu pha ria anai Yuan pia khác hoàn toàn tăm yơh. Kơ tơlơi anih dŏ, tơlơi sai huă ñăm ƀơ̆ng. Ih lăng ană Yuan ƀuh mơ̆n mă bruă Đê, bruă Jrai. Ƀu hmâo ôh. Jrai, Đê mă bruă Yuan hmâo. Dŏ pơ Mi mă bruă Yuan mơ̆, Đê ta. Yua kơ lĕ, tơlơi hơdip ta ƀu thâo plih ôh jing. Samơ̆ kơ mơi mơđung asăp tơlơi yet lĕ anai lĕ ƀing ih mưč kơ mơi. Dŏ pơ Mi ta pơnăng mưč kơ mơi dơ̆ng mơ̆. Ta ƀu lĕ dŏ Việt Nam dih mă bruă hlŭn asâo Yuan mơ̆ Việt Nam ñik kơ mơi. Pơ ƀing ayŏng adơi đuaĭ tơlơi tơnap lĕ ñik kơ mơi dơ̆ng mơ̆ hiư̆m pă lĕ tơm anai lĕ. Yua anŭn mơi brơi hmâo sa video brơi ih lăng ƀơi lŏn hiư̆m pă. Kơ tơlơi truh kơ ană ƀuôn sang ih lĕ ană plơi pla ta sĭ lŏn anai. Ih hmư̆ yơh tơlơi pơhiăp ană Jrai ƀe ta anai. Hăng tơlơi dơ̆ng hăng ƀing kơnuk kơna anai. Ih lăng ƀơi. Anai anai. Anai anai. Ƀơi yơh. Wăt kơnuk kơna, wăt công an, wăt giám đốc, công an bên nào, các bạn kiăng mă lŏn ană ƀuôn sang ƀơi yơh. Nếu là của nhà nước thì trả lại cho tỉnh, để tỉnh trả lại cho dân. Đúng rồi. Cho dân làm việc. Không phải nhà nước, lŏn nhà nước. Cái này lại không liên quan đến công ty. Tỉnh trả lại cho dân. Cái dòng đây mà. Vượt của nó rồi. Để tỉnh giải quyết. Nếu đất của tỉnh thì trả lại cho tỉnh đi. Lŏn tỉnh như lĕ ƀơi yơh. Mơ̆ng anai ană ƀuôn sang tŭm rơbăn tŭm pô mơnuih tăm lŏn ala anai pă. Nhà nước ñu khoanh vùng quýt ñu lĕ, cưỡng chế lŏn ană ƀuôn sang ƀơi yơh. Yua mơ̆n lŏn anai lăng, hiư̆m pă ƀuôn sang, tơdah ană ƀuôn sang ta sĭ, tơm ană ƀuôn sang ta pơdơ̆ng lĕ. Cô nói là đất của ông, ông muốn làm gì thì ông làm sao? Này, họp là cả của dân, đất của dân. Ƀuh yơh, mơ̆n wa. Dân là ai, đất của ông, của dân thì có. Yua tơ anŭn yơh kơmơi mđung brơi tơ ih ƀuh klă kơ ih tăk tĭt ƀu yua. Rơnŭk tŭ kă ta thâo ta hmâo ƀu tơm tơm ƀu yua hmâo ƀu anai. Lŏn ta tui lŏn anai kơ ngă. Nhất là hai là nộp cho tôi hết mà. Ƀơi ñu lĕ, lăp A2, A3 čao ƀing kơ ƀuôn sang ñu lĕ. Ih lăp lĕ mơ̆ng lĕ ñu, mơ̆ng klă. Ñu ngă hợp đồng čao ƀing ƀuôn sang ñu lĕ, ñu mă ñu anai čao ƀing ƀuôn sang mă kơ ƀing ƀuôn. Wăt ƀing công an, tăm ñu đa, kơ đăm, tăm ñu đa, kơ đăm. Công ty ñu ba kơ đăm, tin tức lĕ ñu ba kơ đăm, tin tức. Ba an ninh tin lĕ. Ta ñu ba sao na. Lý do gì? Ñu ba tem xin ê na na. A2, A3 như thế nào? A2, A3 như thế nào? Sao được vậy? Biết đâu, đúng chưa? Anŭn lĕ tơlơi anai ih pơ̆, kơ tơlơi anai hiư̆m pă ta ƀuh. Ană ƀuôn sang Dega ta hăng Yuan. Yua dah tơ ih lĕ lŏn ala ƀu sĭ ôh. Yua sĭ yơh lŏn ala Yuan mă. Hiư̆m pă tơm rơbăn tơgŭ rơbâo kơ mơnuih tơdah sĭ kơ̆t lĕ ană ƀuôn sang ta nao rŭng lĕ. Anai mơi pơhiăp lŏm dah brơi rĭm čô ƀing mă bruă kơnuk Yuan ñik ñak ayŏng adơi ƀing ta. Ƀu djơ̆ yua kơ mơi ngă anai ôh. Mơi plư kơ ană ƀuôn sang rŏm ƀuôn sang. Ƀu djơ̆ yua mơi ngă anai ôh, ană ƀuôn sang tơkiăng hlŭn, ană ƀuôn sang tơkiăng hlŭn ƀơi. Dŏ mơi đuaĭ čar adih, đuaĭ čar anai mơi kiăng mơkra. Tlah kơđi Yuan hăng Jrai, Dega. Sui thun laih ta dŏ hăng ñu. Ih ƀuh ñu dŏ ta, dŏ ƀơi lŏn čar, kơnuk ia ta mă čua sĭ lŏn tlưh pih lŏn ala. Dŏ ƀơi čư̆ čan, hiư̆m pă, mă hma pơdai ană ƀuôn sang Dega ta. Yuan năm tư, Yuan hlâo dih anŭn ñu dŏ ta ñu hmâo ñu mă lŏn ta đeo. Anai lĕ hiư̆m pă. Ană biă ñu lu wăt Yuan Đăk, wăt Yuan Nam, ñu mă pơtưn, mă lŏn hma, mă lŏn sang. Prai ană biă ta, pram ană dăm ană dra ta hơmĕ. Yua ma túy anai hưn pih yơh. Ih ƀuh yơh. Yua kơ lĕ ta ƀu pơkơdơ̆ng ôh lĕ. Tăp năng mơi či kơmơi lĕ hơbĭn kơ jing kơ ngă. Anŭn lĕ kơmơi. Sui thun lĕ kơ ƀuh kơ ngă hơbĭn kơ jing. Ƀu jing kơ lah ñu lĕ. Ƀu hiư̆m mă čô mơi ngă, mơi ngă sang anŏ kơmơi pô hă. Yua kơ ih ƀu thâo gum gôp ôh lĕ, ƀu ngă tơm pit ôh lĕ, pơdŏng ñik lĕ. Lŏn rơngai tlem ak kơdih anai djơ̆ mơ̆ hă. Kơ kiaŏ tui Yuan hă, kơ dŏ hăng Đê ta mơ̆, dŏ hăng Jrai ta mơ̆, ayŏng adơi met wa. Ră anai kơ mưč ta mơi gơ̆. Yua ih ƀuh kơmơi brơi ih lăng video anai, kơmơi ƀu kiăng ôh Yuan dŏ tŭ juă mă lŏn ala Dega ta. Mơi kăn kiăng lĕ Yuan prai sĭ čư̆ čan čroh anŏ ta. Yua anŭn kơmơi tui ĕp mă bruă, ƀu djơ̆ mơi đuaĭ kiăng mơdrŏng ôh. Mơi tui ĕp pô pơtlah kơđi. Mơi tui ĕp kiăng mă bruă ƀuôn sang Dega ta pô. Kiăng dŏ kual hơjăn. Tơlơi đaŏ hmâo sang jơnum ta pô, tŏng lĕ ñu hội ta pô, phun ta pô. Leh lŏn čar kiă kriê ta pô, mă sem gru ta pô, ƀu kiăng pô, pô mă sem gru kơ Đảng Cộng sản Việt Nam ôh. Yuan ñu lăm sem gru ñu nao ta ƀăk pơ Hà Nội ñu dih, ta ƀăk Trung Quốc ñu dih. Sem gru ñu. Hơget ñu nao dŏ, ih ƀuh hơnai ană ƀuôn sang ta hơnai. Čruk jơlan pih, ñu pơtŏm hơnai. Ñu lăm pih hơnai tăm yơh. Yuan pia tai nao pih ană ƀuôn sang Dega ta hơnai. Ih ƀuh mơ̆ či ƀai ñu tai nao ta. Ñu tai nao ih ƀu thâo čih tơlơi Jrai tăm ta. Hơnai kơnơ̆ng ƀing đaŏ đôč thâo tơlơi Jrai hơnai. Tơm ƀu hmâo đaŏ Ơi Adai, ñu ƀu thâo krăn pơhiăp Ơi Adai. Adôh tơlơi Yuan mơ̆. Hiăp tơlơi Yuan mơ̆ đa. Đa wơr hĭ tơlơi hiăp amĭ ama ñu pô. Ñu thâo tơlơi Yuan yơh. Anŭn arăng kiăng mŭt gŏk tăm anŭn arăng ngă kơ ta ƀuh yơh. Yuan lĕ yoi, yoi gŏt. Yuan lĕ ƀơi anăp ih ñu lĕ yoi, yoi ñu lĕ. Pui ñu pô tlôn kơ thằng ngu anŭn Yuan lĕ kơ ta ƀuh yơh. Yua kơ ta thâo ƀuh ôh tui anŭn lĕ. Anŭn yơh ayŏng adơi mơi met wa khŏm dŏ đa đuaĭ čar Mi, đuaĭ čar Prăng, đuaĭ Trung, djăp anih čar, đuaĭ Thái Lan, đuaĭ Campuchia, đuaĭ djai tơlơi tlô, djai čư̆ čar, djai čar arăng. Yua kơ lĕ, mơi kiăng tơlơi rơngai ană ƀuôn sang. Yua anŭn kơmơi hmâo pơtê hrơi mông krăp nit mông rơ̆ đĕ mơđung hăng tơlơi lĕ anai. Anŭn mơi brơi sem lăng tơlơi pơhiăp Yuan hăng ană ƀuôn sang Dega ta lŏn ala anai. Chưa có cái đó đâu. Ông là A Vinh Dết. Chúng tôi là tôi là A Vinh Dết. Xe thằng Ngọc của dân, bây giờ tại sao Phước không trả lại? Chưa có. Không có. Chưa có mà. Tui anŭn ayŏng adơi ƀôn sang ah, mông anai hlăm 7 mông 10 mơnit kơ mơi mơđung kơ anai jing lơ 6 blan 9 thŭn 2025 anai, kơ ană ƀôn sang ta pơdơr glaĭ, abih bang, amăng pran jua, amăng tơlơi hơdip kơ ta, anăm mă bruă kơ Yuan ôh, brơi pă ta nao pă ta dŏ mă bruă kơ ƀôn sang Dêga ta pô. Tơlơi đaŏ, ta khŏm răng mơ̆ ră anai arăng plư lung ta tơlơi đaŏ. Ƀu djơ̆ tơlơi đaŏ hmâo sang jơnum, ƀu djơ̆ tơlơi đaŏ hmâo mục sư ôh, ta hmâo Ơi Adai. Tơlơi đaŏ, ñu dŏ ƀơi ih. Tơlơi đaŏ, thâo krăn ih pô, đaŏ Ơi Adai sĭt, anŭn ih hiam yơh, hmâo tơlơi nao tui anăp Ơi Adai. Khă dah ih đaŏ hmâo sang jơnum prŏng dŏ, tŭ boh dua, tŭ boh tŭ. Lĕ ih nao mục sư tơ mơ̆ ƀă kơp tơm ƀơi anŭn arăng brơi ih. Samơ̆ tơlơi đaŏ ih ƀu kơkuh pơpŭ Ơi Adai ôh, ih kơkuh pơpŭ rup trah, ƀu djơ̆ ih kăn tui nao anăp Ơi Adai mơ̆n. Anŭn ƀing Yuan, hơnai lĕ ñu ƀu thâo krăn kơnuk kơna đảng cộng sản Việt Nam, ñu thâo krăn Ơi Adai ôh. Ñu kiăng ih kơkuh rup trah, ñu lợi dụng tơlơi đaŏ anai, ñu tui anai ih mlŭk mlŭk pia kơkuh rup trah. Mơ̆ng anŭn tơlơi đaŏ luč yơh. Đa đaŏ kơ prăk ră anai anai, đa đaŏ kơ tơlơi sang anai, đa đaŏ kơ thùng mì tôm anai, đa đaŏ kơ tivi anai. Lŏm ta plư yang sat ñu plư kơ ta anai. Tơdah ta ƀu thâo răng mơ̆ng anai tơl tơl. Anŭn Jrai New Free čih tơlơi jơleh, bơni abih bang met wa khul ƀôn sang khăp ing khul mĭt mơ̆ng dơ̆ng, mơi mơđung đĭ hăng tơlơi ră ruai kăp tơmông. Rơkâo abih bang khăp pap abih bang ayŏng adơi.